pangandusest , investeerimisest ja majandusest . saate toob teieni Tartu Hoiu-Laenuühistu tervitused kõikidele kuulajatele , käes on esmaspäev , on Eesti Krooni saate , kell on saanud natuke ük, üksteist ja natukene läbi ja nagu ikka , stuudios Andro Roos ja Maksim Romanovitš ning saate toob teinud Tartu Hoiu-laenu ühistut , tere Andro ! tervist , Maksim , ja tere kuulajad ! jaa , et äh, oleme siia varahommikul kogunenud äh, , selle jaoks , et tuua kõige-kõige värskemad äh, teated ja uudised äh, Tartu Hoiu-laenu ühistutegemistest ja üldse nagu pangandussektorist ja majandussektorist ja natukene ka riiklikel teemades , sest loomulikult ju majandus omavahelises seoses ja alustakski sellest , et tegelikult küsiks , et võlakirjade märkimine oli eelmine nädal alanud , et kuidas sellega praegu lood on ? no vot , et võlakirjade märkimine ikka käib ja , terve see nädal saab veel märkida , nii et kes ei ole märkinud , märkige eelmisest saatest võrreldes on ikkagi edasi märgitud neid , et taustus võib , võib päris rahul olla , et praeguse seisuga tundub , et tuleb täis , aga noh , see sõltub muidugi teist head raadiokuulajad ja mitteraadiokuulajad ka , kes te võlakirju ostate . jaa , et ütleme niimoodi , et tuletan siis kõikidele inimestele meelde , et need , kes ei ole nagu võib-olla täpselt kursis , siis Eesti Ühistu Liising on , tagab võlakirju , on tagatud võlakirjade pakkumise välja kuulutanud ja saavad siis selles osaleda Tartu Hoiu-laenuühistu liikmed ja täpsemalt , mis endast sisaldab , ongi see , et äh, nüüd kuni kahekümne viienda oktoobrini kella kaheteistkümneni on võimalik võlakirju märkida ühe võlakirja müügihind ja nimiväärtus on siis sada eurot ja võlakirja eest maksaks see intressi kaheksa protsenti aastas ning mm, kuni siis jah , selle lunastamise tähtaeg , mis on kakskümmend kuus , oktoober kaks tuhat kakskümmend kuus , ehk siis kaheksa aastaks , kui sellised , nii et kaheksa protsendilise tootlikkusega võlakirjad on saadaval . just , täpselt nii . ja , ja Tartu Hoiu-Laenuühistu lehekülje saate kogu selle vajaliku info , vaatad , vaatad Tartu HLY punkt E ning äh, ast, tehke oma esimesed sammud nii-öelda investeerimismaailmas , võib öelda nii . jah , tehke ja , ja sina pead ka tegema , Maksim , sa ei ole veel teinud . ja , ei ole teinud ausalt , et ütlen no, , mul on olnud siin väga kiire , kiire , kiire ja reisul käidud ja nii edasi , et siis on on natukene seal jäänud sinna soiku , aga eks võtan kätte ennast ja püüan siis lähipäevil ka ära teha oma , omapoolsed investeeringud , sest et veel kord , kaheksa protsenti on tootlus ja see on täitsa , täitsa nii tšavo ja see , ütleme , ühistu liisingu võlakirjad minu nii-öelda investeerimisportfellis mahuvad ikka ära , et ei ole see investeerimisportfell mul veel nii täis küll <laughs> , et sinna veel midagi ei mahuks , et kuhu , kuhu juba tuleb , sinna tahaks ju aina juurde ja juurde . jah , just nii nii , aga räägime siis , kuidas sinu nädal siiamaani läinud on , et või ütleme , eelmine nädal , kus , kuidas sinu jaoks möödus ? noh , mis ta möödus , et niisugune ühelt poolt nagu hästi , teiselt poolt üllatavalt , et ühel päeval saabus kiri Swedbankist ja millega ta teatas , et konto pannakse kinni , kolmkümmend üks oktoober . ja kui ma Swedbanki sisse logisin , siis noh , kirjas oli seal ka , et et konto on ära blokeeritud juba Tartu hoiu-laenuühistul . kas võib öelda , et on tegemist äh, küberturvalisuse teemaga , et on äkki venelased hakanud ründama Tartu hoiu-laenuühistut ? ja , ja Swedbank tõttas kohe appi nagu kiiresti niimoodi . ei , nii ei olnud , et noh , terve suve vahetasime seal kirjasid ja , ja ikka needsamad teemad , mida ma siin saateski olen toonud , et et ei meeldi nagu nendele võõrpankadele nagu siis see , et eestlased eksporditulu teenivad siis väljapoolt Euroopa Liitu . et need kõik laekumised , mis väljapoolt Euroopa Liitu tulevad , on kole kahtlased ja , ja ükskõik , et kas sa saadad nüüd aluslepinguid ja , ja saadad lõpuks neid arveid ja , ja saatelehti nagu kaupadele et mitte midagi tegelikult ei aita , nagu , nagu lõppkokkuvõttes välja tuleb , et mingi hetk rahuneb võib-olla teema maha , aga siis tulevad uued kirjad . kuni lõpuks tuleb nagu üllatus , et , et kuule , et näed , ongi konto kinni pandud ja , ja noh , plokiti konto ära , noh , mis ma olin , läksin ise panka . tegin avalduse enne siis seda kolmekümne esimest oktoobrit ära lõpetada see leping usalduse kaotuse tõttu Swedbanki vastu niimoodi sai ka tehtud ja siis sai kantud , mõtlesin , et kuhu ma kannan need summad . et kas kannan ühisarveldustesse või kannan SEB panka , noh . teatud põhjustel mõtlesin , et kannan SEB panka , et mul oli sealt teatud väljamaksed vaja teha just nendele isikutele , kes SEB panga kaudu arveldavad . et mõtlesin , et noh , et kuna meil veel välkmaksed pole ühisarvelduses , et siis jõuab nagu SEB-st kiiremini kohale ja üllatus-üllatus , kahe tunni pärast , kui see laekumine oleks pidanud olema , põhimõtteliselt laekumist ei olnud . muidugi mu sisetunne ütles ka , et sai natuke valesti tehtud , et , et ilmselt nagu kunagi varem ei ole küll juhtunud Tartu Ülejäänu ühistul seda , et et nüüd siseriiklikke makseid oleks kinni peetud või et üldse mingid maksed oleks kinni peetud . et noh , et maksed ikkagi peale on lastud , aga tagantjärgi on uuritud , seda küll . aga , aga , aga vaata , nüüd juhtus esimest korda ja ja ilmselt tuleb SEB-ga ka, ka nagu see koostöö ära lõpetada ja täna on esmaspäeva hommik , see juhtus kolmapäeval . näed ja siiamaani ei ole SEB raha peale ka andnud . et kirju me vahetame , nad uurivad siis seda , et noh , et kust see raha pärit , pärit on no, , ma olen selgitanud , et raha on pärit . Juhu põhimõtteliselt Eesti krediidi- ja maksuasutustest , et seal ometi ei saaks ju olla tegemist rahapesu ega terrorismi rahastamisega , sest ma ei tea , kus meil need terrorismipunkrid nagu on siin Eestis või , või rahapesupunkrid , et vist ei ole . eriti Eesti, Eesti , Eesti makse- ja krediidiasutustes muidu oleks need ammu juba kinni pandud olnud , aga , aga näed , vat nemad võtavad endale õiguse uurida nii et , mis sa püüad väita , on see , et Tartu Hoojulaenuühistul rahad on kinni , midagi ei liigu ja on jama vaja , sest ka ühistu liikmed , kas ma peaksin tundma tu, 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 tu muret ? no ühistu liikmena peaksid sa võtma ühe malaka ja minema sinna SEB maja juurde ja , ja , ja laksutama neid natukene . hea küll , ma ei kutsu üles , no see on nali nagu , eks ole . aga verbaalselt küll , miks mitte nagu jah , et , et, et , et peaks nagu pärima , et mis , mis jama on aga noh , ma arvan , muret ei pea tundma , et ega , ega iga asi leiab ju lahenduse , et , et ja õnneks ei ole kõik rahad nagu ju SEB pangas , et , et see on ikkagi mingisugune murdoosa nagu sellest . et aga , aga näed , õppetund ja noh , mida ma tahan sellega öelda , on see , et ega tegelikult ongi paras aeg ära lõpetada kõikidel raadiokuulajatel ka , Swedbankaga ja SEB pangaga ja , ja tegelikult LHV pangaga , kes samasuguse pulli meile siin poolteist aastat tagasi tegi et mis nendes arveldada , nendes võõrpankades nagu , et ega mis seal salata , vaata noh , LHV-d või niimoodi peetakse nagu ka kodumaiseks pangaks , aga mina küll ei pea nagu , et see on tegelikult sama selle globaalpanganduse süsteemi osa ja , ja käituvad nad ju kõik ju samamoodi . ja , ja tegelikult vaata , noh , need ei ole üksikud erandid , et kui tehakse nagu niipidi , nagu ühele rahvuslikule rahaasutusele nagu Ojulaenuühistu on , et peetakse rahasid kinni . Stoiula ja Nõistu on ju tegelikult noh , musternäide sellest , et siin liikmed ongi ainult Eesti ettevõtted ja eraisikud , et need ei saa ometi olla ju rahapesijad rahvusvahelises mõttes ega ka , ega ka siseriiklikus mõttes ega , ega terroristid e, . et noh kui juba Ojula ja Nüüstuni tehakse , ega siis ei pelata , peljata teha ka tavalistele ettevõtetele ja ma millegipärast arvan , et, et . seda rahapesutemaatikat , mida aeg edasi , järjest rohkem hakatakse välja tooma nagu . rahale siukse ideoloogilise sildi külge panemiseks , see tähendab seda , et kui sinu tegevus meeldib , noh . siis , siis toimetad , aga kui ei meeldi , siis pank saab sinu raha kinni pidada põhimõtteliselt ja küllalt määramatu aja , ega lõpuks , mis , mis sul üle jääb , kõige lõpuks on, on ikkagi kohtutee nagu , eks ole , ega ta , seal mingisuguseid aegasid polegi ju sätestatud , et , et kaua ta kinni võib hoida , et noh , tegelikult ta võib lõputult kinni hoida . ma siin mõni saade tagasi rääkisin ju , et kuidas siin ka euroala sisse minevaid makseid SEB kinni pidas , kuni selleni välja , et me tegime ühe katse . tegime ühe katse näiteks Kreekasse raha saatmisel , ühisarveldustest liikus raha Kreekasse kahe tunniga , nii nagu ta pidigi liikuma põhimõtteliselt , kaks tuhat eurot sama... . ehk siis tonn-euros on , tonn to, ? tonn tunnis , tonn tunnis, tunnis , no nii . no ta on sellepärast kaks tundi , et need on need tavalised arveldusajad , kui ta üle läheb , kui ei ole tegemist välkmakseta ju . Ja SEB-st sama suuruses makse liikus neli päeva ja alguses me mõtlesime , et noh , SEB-st tegime nagu esimesena , et alguses mõtlesime nagunipidi , et äkki on probleem nagu selles , et näiteks Kreeka pangad hoiavad kinni . aga kui me hiljem vaatasime , et ühisarveldustest jõudis kahe tunniga , siis ilmselt Kreeka pankades asi ei olnud , et siis on ikkagi asi SEB pangas mm . -hmm. no aga üldiselt suures plaanis , et kui sa vaatad , et kuidas suured pangad seda rahapesu ja seda asja nagu niimoodi menetlevad , et kas see on võib-olla äkki kui sellest midagigi positiivset välja võtta , siis on see , et kas äkki peaks Tartu Hoiu-Laenuühistu ka hakkama nii , niimoodi menetlema ja nii palju tähelepanu sellele asjale pöörama , et ? ei no me menetlemegi , aga noh , meie menetluse ajad on esiteks ka noh , väga lühikesed nagu , et kui me ikkagi operatiivselt reageerime nendele asjadele ja noh , teine asi on see , et meie üldine printsiip on nagu see , et me , me tunnemegi nagu oma , oma , oma kliente juba läbi selle , et ta on ju hoiulaenuühistu liige ja meil on see liikmesuhe nagu loodud varem ja noh , me teame üldiselt , millega liikmed tegelevad , noh ega vaata , siin ei olegi midagi nagu nii , nii põhjalikult uurida , et kui liige saadab ära sulle nagu põhimõtteliselt noh , kui nagu sul mingisugune kahtlus tekib , arveldaja saadab ära sulle noh , arve , maksealuseks oleva arve , võib-olla ka saatelehed , eks ole . siis mida sa rohkem oskad uurida nagu selle asja pealt , eks me teeme ka päringud vastavate , vastavatesse andmebaasidesse , kus on nagu nii-öelda need poliitically exposed persons , nii-öelda pepid , ja kus on ka siis rahvusvahelised sanktsioonid välja toodud ja kui sealt midagi ei tule välja , no siis ei olegi midagi enam uurida nagu põhimõtteliselt . Ja siis me vabastamegi selle raha ja , ja , ja liigub edasi ja noh , me kaugeltki ju ikkagi mingit totaalkontrolli ei tee , vaid et üldine kontroll on nagu ikkagi see , et noh , totaalkontroll on ta selles mõttes , et inimeste taustad on teada , arveldajate taustad on teada . ja lihtsalt te teatud algoritmide alusel jookseb välja , et ja ka ütleme , personaalse jälgimise tõttu , jookseb välja nagu noh , mingisugust tehingut , mida tuleb siis lähemalt uurida ja kui see lähem uurimine nagu selgitab , et , et asjad on korras , noh siis rahad liiguvad ja nad liiguvad ikkagi kiiresti võrreldes sellega , mida on , mida ma olen näinud siin viimase aja praktikas , ütleme jah , SEB ja , ja, ja Swedbanka puhul nii , aga võtame selle segmendi kokku siis selliselt , et vaikselt hakkab siis Tartu Hoiu-laenuühistu võõranduma nendest ka nagu suurpankadest , aga hetkeseisuga , et kas hoiu-laenuühistu liige peaks olema murelik , et tema asjad nagu jäävad kuidagi praegu ei liigu ? ei , ei noh , hoiu-laenuühistu asjad , asjad ikka liiguvad , sellepärast et noh , see , mis on hoiu-laenuühistu suhe oma liikmega , see on midagi muud , kui on hoiu-laenuühistu suhe pankadega või , või riigiga või , või kellega iganes . Mm -hmm. nii , aga teeme ühe hingeltunne pausi ja siis tuleme tagasi saatega Eesti Kroon . oleme tagasi saatega Eesti Kroon , saader , rahas , pangandus , investeerimist ja majanduslik saate top teenindajad , Tartu Hoiu-laenuühistu ning stuudios ikka veel Andrus Roos ja Maksim Ormanovitš , nii , jätkame sealt , kus meil pooleli jäi , et arveldused ja kõik need panga kontoteemad , et luuramine ja see , ütleme , menetlemine , et on nii hulluks läinud noh, mina ütleme , võtta , võttes seda asja selliselt , et kas toimub jälle mingi räme ülereguleerimine ? no ma arvan küll , et toimub , sellepärast et vaata , see rahapesutemaatikaga , et sellega on nagu täitsa hulluks mindud , et et me ikka armastame rääkida juttu keskaegsest nõiajahist , kuigi ega tegelikult me seda näinud ei ole ja me ei tea , kuidas see täpselt välja nägi , aga noh , meil on mingisugune kujutluspilt nagu pähe loodud ja ma ütleksingi niimoodi , et minu arust see rahapesutemaatika sarnaneb väga nagu niisuguse nõiajahiga . Inkvisitsioon . Inkvisitsiooniga nagu ütleme , vähemalt , vähemalt selles vormis , mis , mis ettepujutus ta nagu inimestele nagu loodud on . ajalooõpikute ja ütleme , et jutud , juttude vahendusel , nii et noh , ongi niisugune väga halvas mõttes inkvisitsioon , sest noh , ütleme nii , et et tegelikult , olgem ausad , eks see rahapesu ja veel sealt edasi terrorism on ju mingisugune väga kitsas , väga kitsas valdkond , aga mulje on nagu jäänud selline tegelikult , et umbes , et enamik ühiskonnast või enamik majandusest ongi enam , enam või vähem seotud <laughs> nagu rahapesu ja terrorismiga . et ainult liiga vähe on luuratud ja liiga vähe on nagu kinni püütud , et noh , tegelikult me teame ju kõik , et et te kõik tegelete sellega , eks ole , aga lihtsalt on vaja ettekäänet , et , et sind kuidagi vahele võtta , noh . no, no olgem ausad , vaatad otse otsa sulle , Andro , ma ütlen küll kohe otse välja , et ilmselgelt tegemist on nagu äh, rahapesijaga või siis ütleme äh, , Vene sõja , Venemaa sõda Ukraina vastu toetajana sellega , et äh, sulgi mingid äh, Keskerakonna esimees on ju , teadupoolest Keskerakonna valija on nagu natukene venepoolsem , on ju . ei no mis natukene , no ikka , ikka , ikka täis tibla . ja , ja , ja et Keskerakonna siin Tartu osakonna esimees , raudselt on mingid Venemaa huvid ja nii edasi , et kui meiegi saate ma olen vaatasin korduvalt märkinud ära nii Stalinit kui , kui nii-öelda niisugust kommunismisüsteemi natukene aeg-ajalt jutuks tulnud , et ma ütleks ka , et ma hoiaks ka sura kinni nagu täiega <laughs> . No, et näed , kui kirjutatud , et sihuke Venemaa selles õiguses rahastajad . ei , no ja ei no, , no, muu asjaga ei ole tegeleda , et siukeste asjadega nagu <laughs> . <jah. laughs> ja ma ei , noh , ei oskagi nagu öelda selle asja kohta midagi et no, , et noh , tegelikult muidugi inimene hakkab analüüsima seda asja , et see on ju absurd , et et tegelikult iga ettevõtja tahab tegeleda mitte rahapesu või terrorismi rahastamisega . ma kujutan ette vähemalt , vähemalt mitte meie maal . et siis iga ettevõte tahab ikka tegeleda oma ettevõtluse edendamisega ja kusjuures ta tahab ka niimoodi , et maksud oleks ausalt makstud . sellepärast , et kõik tahavad rahulikult magada . ja , ja , ja , ja nii edasi , nii et noh , ma saan aru jah , et kui Eesti oleks ise nagu sõjakoldest , ma just hiljuti vaatasin nagu siin Saddam Husseinist filmi või seriaali nagu HBO seriaali ja , ja no ma saan aru seal , et kui riik on otseses sõjaolukorras , et siis tavaline inimene või tavaline ettevõtja on sunnitud nagu noh , kui ta näiteks toetab seda võimult kukutud režiimi näiteks , noh et panustab raha selle jaoks , et no selles konkreetses filmis näiteks selleks , et Saddam Hussein uuesti võimule tuua või midagi , et noh , et , et siis on nagu teemaks see , et sa terrorismi kuidagi rahastad või või et teed mingeid kahtlasi tehinguid , et , et on seal rahapesu . aga sellises suhtes , et noh , militaarses mõttes ja poliitilises mõttes , noh ma mõtlen globaalpoliitilises mõttes stabiilses ühiskonnas nagu Eesti , on väga keeruline ette kujutada üldse nagu , et , et mingisugused asutused on , kes tegelikult rahapesuga tegelevad ja veel seda enam , et kes , kes siis ütleme , terrorismi rahastavad . nii et noh , ma arvan , et Eestis nagu taga otsida rahapesijaid , terrorismi rahastajaid , et see on umbes sama nagu , nagu heinakuhjast nagu nõela otsida , mis ei tähenda seda , et kui sellised reeglid kehtestatud on , et siis seda mõistuse piires tegema peab , aga see ei tohi kasvada veel kord nagu üle mingisuguseks absurdseks nõiajahiks . ja vaata isegi , noh , ma tean ka konkreetselt , noh , miks Tartu hoiulaenuühistu , Swedbanki kontod kinni käisid , pandi nagu , sest noh , vaata , eks neile ei meeldi teatud hoiustajad , kes siis Tartu hoiulaenuühistu raha hoiustavad oi , mis teatud hoiustajad , ma olen aru saanud , et teatud Tartu hoiulaenuühistu liikmed ei meeldi riigile ka no, no, <laughs> . eesotsas olnud... <sastas> Kajar Lemberiga <laughs> . ei <laughs> , <nii>, ka, Kajar <laughs> , Kajar Lember ikka , ma arvan , ei olnud nagu selleks põhjuseks , et oli , oli paar ettevõtet , kes tegelevad transiidiga ja , ja küttesegude müümisega ja nendest on ka juttu olnud meedias , ma neid nimesid tooma ei hakka , sellepärast et see on nagu noh , ma ei saa seda teha , esiteks finantsasutuse juhina , aga , aga noh , ma räägin nagu üldiselt sellest printsiibist ja nende liikmete esindaja , juhatuse liige on mulle rääkinud nagu seda asja , et vaata , tema on alates Eesti taasiseseisvumisest sedasama äri ajanud . noh , seesama naftaäri , transiit , see on meie , meie riigile väga vajalik , sellepärast et seal on töökohad ja mitte ainult töökohad , vaid vaata sina ka , Maksim , ja kõik te raadiokuulajad , kes te jalamehed ei ole just , või jalanaised , te tahate ikka sõita autoga ja bussiga ja rongiga ja kõigega , isegi jalamehed tahavad rongiga ja bussiga sõita ja selleks kõigeks on vaja diislit ja bensiini ja kütteõlisid ja üldse õlisid ja märdeõlisid ja kõiki asju . ja , ja transiittegevus on ka vajalik , sellepärast et meie riigis nagu neid asju ei toodeta ja , ja ei kaevandata , et seda on vaja kõike sisse tuua ja , ja seda on vaja töödelda ja teha . ja vaata , ta on ka rääkinud mulle seda , et noh , tal juba ammu need Eesti pangad panid kontod kinni ja eks ta sellepärast on ka välismaa poole vaadanud ja sellepärast on ta tegelikult ka teinud Tartu-Oiula ajal ühistusse , ühisarveldusse oma maksekontot . aga , aga jah , noh , põhjus , miks ta nüüd pankadele ei ole meeldima hakanud , ongi seesama Venemaa sõda , et ta on öelnud , et kolmkümmend aastat alates Eesti taasiseseisvumisest on ta seda äri ajanud , korralikult ajanud , maksud on makstud , väga palju töötajaid on olnud töötajate pealt maksud makstud , on aus lugupeetud ettevõte olnud , aga siis ühel hetkel oli siis nagu see , et kehtestati Venemaale sanktsioonid . tal oli just naftatanker tulnud sadamasse , aga see ei olnud veel nagu sisse möllitud nagu , kuidas see õige , õige termin on nagu selle asja kohta . no ja siis see laev seisis seal , sanktsioonid olid kehtestatud , et ta ei tohtinud tegelikult vastu võtta neid asju ja , ja vot küsimus oli selles , et mitte ainult vastu võtta , vaid noh , tegemist oli transiidiga , et see tuli Venemaa poole edasi saata . no ja siis tal oligi valik , et kas ta maksab iga päev seisu eest tuhandeid eurosid <laughs> laevaga või saadab tagasi , teenib sealt sadadesse tuhandetesse ulatuva kahju , mida ta ei tahtnud teha , mõtles , et hea küll , et viimast korda saadab sinna Venemaa poole teele ära . no ja siis läks tants nagu lahti ja , ja muutus inimene nagu paarjaks nii et noh , tegelikult saate ju ise aru , et see päris normaalne pole , et vaata , kui inimene on kolmkümmend aastat tegelenud mingisuguse asjaga , siis ühel hetkel temast sõltumata võetakse vastu mingisugused otsused , noh et ega tema ju sõda ei vallandanud , tema sanktsioone ei kehtestanud , noh , tema ei löönud kirvega , et vaata , alates sellest päevast on , on see senine seaduslik tegevus ebaseaduslik , et noh , tuleb ju ka ettevõtetest aru saada , et tegelikult ega ettevõtjad oma kasumite või oma klientide ees võetud kohustustega ei pea ka nõi neljaks nagu kinni maksma , nagu ütleme , neid otsuseid , mida teevad poliitikud ühelt poolt või teiselt poolt , nii et noh , selline on nagu minu nägemus ja ja , ja eks ta on ka ise seda avalikult igal pool öelnud , aga otsustajatel on see alati olnud nagu haneselga vesi . ja noh , pankadele on muidugi lihtne , et , et hea on nagu võtta kuskilt ajakirjandusest seda , et näed , vaata , mis inimene tegi , süüvimata nagu sinna sisse , et, et , et mis seal tegelikult taga on . aga noh , rahapesureeglite tundmine tegelikult , selle alus on ju see , et tunne oma klienti põhimõte aga noh , vaata see , et mina siin räägin nagu sellest , kuidas ma seda klienti tunnen ja ja kuidas on nagu suheldud ja uuritud seda asja , et nagu see on niisugune äh, ülim analüüs , aga lihtsalt kui sa vaatad pealiskaudselt noh , mingisuguseid äh, dokumente ainult või loed ajalehe artikleid , et see tegelikult ei ole ja teed , teed nagu siis pead maha lööva otsuse selle pealt , et noh , kurb on nagu sellest , et et meil Eestis on , on niipidi need asjad liikunud ja liikumas . ja , ja mis ma sulle veel ütlen ma ka väga filosoofiliselt mõtlesin nagu nende asjade peale , noh vaata konkreetselt nagu need transiidiettevõtted , millest ma rääkisin , no need on kolmkümmend aastat tegutsenud . on ju ka head suhted olnud pankadega ja kõikidega ja , ja ega head suhted ei teki üleöö , et see ehitatakse üles , see ongi sellega see kolmekümne aasta töö . ja ka Tartu õiulajanüüstu peale mõtlesin , et noh vahet ei ole , et et teatud mõttes noh , ma , ma siin vahel nagu sarjan pankasid või, või , või toon seda kriitikat välja . selles mõttes , et ma ei taha sihukest asja küll , et nagu noh , sihukest mitmekesisust ei oleks , et, et , et näiteks Swedbank või SEB täiesti ära kaoksid turult , et kindlasti turul neil oma koht on , või vähemalt oli , vanasti , kui nad nagu normaalsed olid , aga ja , ja ütleme , Tartu Hoiu-laenuühistul ka ju näiteks mõlema pangaga , Swediga , SEB-ga , on ju kaheksateist aasta pikkune koostöö olnud , me algusest peale oleme koostööd teinud , et meil on ju seal arveldusarve olnud ja ja , ja ikka on nagu rahasid läbi liigutatud ja , ja , ja me oleme ka ju oma tegevusega toetanud SEB-d ja Swedi , sellepärast et meie arvelduskonto jääk on ikkagi positiivne alati olnud seal , et nad on ka ju meie ühistegevuse raha sisuliselt läbi selle kasutada saanud ja tegelikult minu, minul on ausalt natukene kurb , et , et kui on kaheksateist aastat üks ärisuhe kestnud , ärisuhe on ka ju nagu abielu , eks ole . ja siis sellele nagu mingite nõmedate ettekäänetega vesi peale tõmmata , sest vaata , sellest asjast jääb nagu selline halb maitse suhu , et kui ajad muutuvad , sest ma ütlen seda , et see noh , terrorismi hullus ja sõja hullus ja , ja see rahapesu hullus , et see on nagu tendents et see täna on , aga see ühel hetkel , kui maailm muutub ja see maailma muutub , muutumine , ma arvan , et on pigem lähemal kui kaugemal , kus nagu hinnatakse ümber üldse nagu mingisugused tegevused , mida me teeme ja ja siis me vaatame nagu mingite lolluste peale , nii nagu me vaatame näiteks Nõukogude Liidu lolluste peale omal ajal , kui siin neljakümnendal aastal kirjaoskuse , kirjaoskamatuse likvideerimise kampaania näiteks tehti et ka kohalikud kommunistid isegi ütlesid Moskva meestele , et ärge tehke seda lollust , Eestis ei ole kirjaoskamatust aga no nemad ei kuulanud seda ja pigem tahtsid neid Eesti kommunistid Siberisse saata , et , et mis te siin teate , sellise kodanliku jama , et loomulikult siin tuleb kirjaoskamatust hakata nagu likvideerima ja selle vastu kampaaniatega võitlema ja tehtigi kampaaniad ja ja muidugi naersid eestlased , kohalikud kommunistid ka välja , sellepärast et et Eestis ju tõesti , välja arvatud võib-olla Petserimaa või kuskil seal , ei olnud mingisugust massilist kirjaoskamatust , et üksikud vanainimesed olid noh , sam- , täpselt sama asi , mida ma , mida ma siin räägin , ütleme selle terrorismi ja, ja , ja rahapesu kohta . no see on võib-olla inimestel , inimesel, kes on võib-olla toda aega ei mäleta meie kuulajate seas , siis äh... tooks võib-olla pigem näiteks seda hiljutist aega , kui tagantjärgi vaadata sellele koroonahullusele või mis no, . et hulus, kaks jah. meetrit hoia distantsi , üks , kuidas see oli , kui sa ei ole üks leibkond , siis sa ei tohi üldse kõrvuti koos kõndidagi ja nii edasi ja nii edasi , sa mäletad neid aegu no, . et, et vaata seda hullust , et võrreldes selle , sellise ajaga , et aga jah , et see SEB pangaga ja , noh , Swedbankiga nagu sa ütlesid , et siis , kui nad olid normaalsed , siis kui nad olid Hansapank ja Ühispank vist või ? jah , et ja sinu seotus nendega on ju tegelikult jah , et kaheksateist aastat on omavahel äri aetud lausa selle tasemeni , et teadupärast Tartu Hoiu-laenuühistu Valga osakond ju asub endises SEB , SEB pangamajas ja mille sai soetatud nende käest , et noh , see on sihuke . jah , ja ma ütlen lihtsalt noh , sellepärast minul on isiklikult kurb ja kahju ju , kui ma hakkan nagu mõtlema nagu selle peale , et kui need niisugused hullud ajad nagu mööda saavad , siis nendel pankadel endal ja nendel ettevõtetel üldse , kes niisuguste kampaaniatega kaasa lähevad , endal on raske hakata üles ehitama nagu seda , mida , mis on siis vahepealsel ajal hävitatud . sest et noh , inimestel okas ja pinge , et ega see ei ole ju ainult Tartu õieti ainu ühistu , et et küllap on selliseid ettevõtteid ikkagi väga palju , kellega ärisuhted ära lõpetatakse ja lõpuks sul ei jäägi nagu kedagi noh , jäävad võib-olla mingisugused suurettevõtted , aga suurettevõtetega on see jama , et , et noh , nad täna on nagu, , homme müüakse maha nagu , lähevad siit Eestist ära . aga kohalike inimestega pead sa ikka nagu hakkama saama , kui sa oled neile nagu piltlikult öeldes niimoodi hinge sülitanud , et siis on , siis on võib-olla keeruline seda teha , et noh , sa täna vaatad seda , et sa oled suur ja võimas ja sa saad seda teha ja sul on nagu üksikutest inimestest nagu ükskõik . ja võid nagu noh , üle niita nendest aga millegipärast arvan , et pikaajaliselt selline poliitika ei õigusta . ja noh , siin ma pean ka üles kutsuma inimesi , et te mõelge järgi , et kas teil ikka on väga vaja näiteks SEB-s ja Swedis ja , ja LHV-s arveldada , et need ei ole väga sõbralikud pangad , ma pean ütlema , et . ja, ja , ja seda räägib inimene , kes näiteks , kui LHV-st rääkida , et mul on ka väga soojad tunded olnud omal ajal kui LHV tuli ja , ja ma olen ju rääkinud siin raadioeetriski seda , et isegi kohalik Tartu LHV kontor , meil olid seal suured summad LHV-s , me otsimegi põhilisi reserve just LHV-s , meil ühel hetkel oli seal kaks miljonit eurot . ja see oligi sellest , et väga paljud tulid hoiustama ja kusjuures LHV kontor saatis ka tähtajalisi hoiuseid tegema Tartu Ojulaenuühistusse . see ei olnud küll ametlik koostöö , aga see oli nagu niipidi , et , et noh , ju oli siukene mitteametlik arusaamine nagu seda , et mõlemad ajavad nagu Eesti asja , nemad tähtajalisi hoiusi ei võtnud , või ühesõnaga võtsid , aga see intressimäär oli null protsenti ja lihtsalt tahtsid oma inimestele head , oma klientidele , et soovitasid , et nagu, kui tahate pikaajaliselt hoiustada , pange Tartu hoiu-laenuühistusse . sest nad teadsid , et ega nemad selle eest ei kaota , selles soovituses Tartu hoiu-laenuühistus jälle hoidis oma reserve seal LHV-s , nii et ega LHV-s see raha välja ei liikunudki , eks ole ja seda enam on nagu halb nagu näha seda , et ühel hetkel on suhted olnud väga sõbralikud ja näiteks Tartu jõulaenuühistu poolt ei ole midagi olnud sellist , mis oleks sundinud nagu neid , seda, seda sõbralikkust lõpetama , aga lihtsalt teine kasvas liiga suureks , läks ülbeks ja mõtles , et ah , mul seda mingit ühistut vaja , eks ole , et, et võib-olla kujuneb tulevikus veel mingiks konkurendiks . nii et mina kutsun ikka inimesi üles nagu selle peale , et mõelge , läbi , et praegu ühisarveldused on olemas , näed sel nädalal meil nüüd hakkame lõpetama välkmaksete töid , varsti tulevad ka välkmaksed . kaardimaksed toimivad hästi , igapäevased arveldused toimivad , nii et tulge üle ja , ja võib-olla hakkame koos hoopis seda Eesti asja ajama ühiselt nüüd mina äh, teen sihukese äh, ka , ütlen üleskutsena , et äh, tulge tõesti Tartu Hoiu-Laenuühistu liikmeteks , saate ilusa kollase pangakaardi endale , millega saab maksta igal pool äh, , olen teinud äh, nii internetimakseid sellega , ehk siis kui on äh, . noh , tänapäeval on ju , kui sa teed mingisugused äh, öh, ostud internetis , siis pannakse sulle välja , et on , võid kasutada nii-öelda pangalinki nagu selle ülekande tegemiseks või siis vajutada ka seda , et kasuta lihtsalt nagu Mastercard või Visa kart nagu kaardimakset see variant toimib äh, , välismaal kaart toimib äh, , olen äh, kasutanud seda välismaal , nii et äh, tulge üle . isegi Mis... Indias ma olen kuulnud , et toimib ja Nepaalis oh, ? oo , no vot nii kaugele ja mina ütlen äh, selliselt , et äh, kõikidele kuulajatele , et pange tähele et, äh, mees, äh, sõnas, terjal, sarvist, , et meessõnast , härjal sarvist ütlen niimoodi . sellest päevast , kui hakkavad välkmaksed toimima , kolin ma sajaprotsendiliselt kõik oma . Äh, finantsilised tegevused üle selle Tartu Hoiulaenu ühistu või siis noh , ühisarvelduste alla . et mis on jah , siiamaani tagasi hoidnud , ongi tõesti , et kuna äh, mul teised pereliikmed on äh, teistes , nii-öelda on teiste pankade äh, kliendid ja vahepeal see raha liigutamist on vaja nagu . Instant , noh , kuidas ütleme , et kui kiiresti ja kohe , kiiresti ja , et noh , kui laps kirjutab , et kuule , et ma ei tea , et eh, siin hakkame kuskile minema eh, sõbrannadega ja asjadega , et eh, issi , kanna palun , ma ei tea , kümme-viisteist eurot üle või midagi sihukest , noh paraku , et jah , värkmaksetena sa teed selle ülekande ära , aga jah , et hoo- , kui hakata hoiulainuühistus , siis öelda talle , et kuule , et püüa kaks tundi nüüd venitada , oota , kui, ja, kui tuleb , et aga sa lähed see... panganduse põhimõtte vastu , sellepärast et üks panganduse klassik , kes on kunagi olnud Maapanga juhatuse liige ja ma tema praegust ametikohta ei ütle , et noh , niisugune tore , tore muhe mees nagu ühes , ühes riigi asutuses nagu töötab , tema on öelnud kuldsed sõnad , et laenuvõtjal , aga ma ka laiendaksin seda ka , et abisaajal ei tohi kunagi olla kiire . abisaaja peab alati ootama . vot hea , hea , väga hea analoog jaa , et , et aga jah , et no kui võimalust on , siis jaa , et aga isa tahab muidugi aidata ja ma saan ja, sellest ja, aru , et . jah , et selle printsiibi ja selle põhimõttega , et tõesti , kui välkmaksed tulevad , et siis ei , siis ei ole mul tõesti ühtegi enam vabadust et miks oma kõiki asju äh, mitte ajada seal ja , ja olgem ausad , et selline pärast seda , kui ma olen seda kollase hoiulaenuühistu kaardi saanud , on minul tekkinud ka sihuke natukene nagu, huvi ka teiste inimeste kaartide vastu , et kuskil nagu mm, . erinevates asutustes või kuskil , kui viibid , siis vaatad inimesed , kui teevad oma makseid , siis nagu ikka üle õla kiikad , et okei okay, , mis pangaklient tema on ja mm -hmm. mis , milline kaart temal on , et selline nagu siiamaani , et ei ole kokku põrkanud sellega , et keegi saaks äh, nii-öelda samasuguse kaardiga nagu minul äh, laiata , aga tõesti näen palju ka LHV-d ja siis olen näinud ka äh, ütleme äh, , eestlasi tegemas kaardimakseid hoopiski sellises süsteemis nagu seda Revolut äh, ja , ja kasutanud ka mingi välismaa nagu äh, . no need on ilmselt kohtutäituritega natuke mõistis jaa , kusjuures . ja mitte ainult kohtutäiturid , ongi nende , keda , keda Eesti pangad on ära põlanud . jaa , aga teeme ühe hingetõmbepausi ja tuleme selle küsimuse juurde , kusjuures täpsemalt , et äh, kuidas siis äh, keda Eesti pangad on ära põlanud , et kuhu poole nendel on nagu võimalused pöörduda peale Tartu Hoiu-Laenuühistu . Eesti kroon . saade rahast , pangandusest , investeerimisest ja majandusest . saate toob teieni Tartu Hoiu-Laenuühistu . nii oleme saatega tagasi , saade on Eesti Kroon ja stuudios Andrus Roos ja Maksim Romanovitšnik , saate top teine Tartu Hoiulaenuühistu . ja , et eelmises segmendis , nagu sai räägitud , et äh, selline nimi käis läbi nagu Revolut ja Revolut võib öelda , et äh, kas , kas see on ka selline nagu ühistuline tegevus või midagi sihukest , et et kui neid suuri pankasid , me peame meil nagu nii-öelda mingil määral konkurentideks , siis kas neid võib lugeda , et äh, sõbramehesteks või ? ei , ma ei tea , kas nad on sõbramehed , nagu selles mõttes , et nad on lihtsalt minu ar maksiasutus , nad ei ole pangad , nad on makseasutused . ja noh , makseasutus ongi lihtsalt nagu kitsalt nagu selle peale , mis ta erinevus pangast on , et ta tegelikult hoiuseid vastu ei võta , laenusid ei anna , et ta tegelikult toimetab ka ainult siis noh , arvelduste valdkonnas . ahah , okei okay, , see selline , et no erinevad hoiulaenu- , kus saab ka hoiustada ? saab ka investeeringuid teha võlakirjadest , oleme siin juba rääkinud sellest , kindlasti veel sellesse mõndis korra veel mainime ära , aga jah , et äh, kõikidele nendele inimestele , kellel on võib-olla , nagu sa ütlesid , et äh, kohtutäituritega probleeme , et kas need on ka to- , hoiulane ühistusse oodatud , no Andrus , no üt- , üt- . ei , no oodatud , oodatud nad on , aga ma pean ütlema , et me kaitsta ei suuda nagu selle eest ja no ma pean ütlema ka seda , et ega kõik , kõik muidugi väri kaitsmist , sellepärast minu tunded on no kahetised alati nagu selle kohtutäituritega , et noh , muidugi võlg on võõra oma , eks ole . et Ojulaenu ühistu on ka ju inimesi ja ettevõtteid kohtutäiturisse andnud ja ilma , ilma süüme-piinadeta , et meie anname ikkagi siis , kui need läbirääkimised vilja enam ei kanna üldse nagu , et inimene suhelda ei taha ja on , on asjatult kange nagu sest noh , vaata , asi on ju selles , et hoiulaenuühistu , aga ka, ka pank või üldse, üldse laenuandja noh , kuskilt on ta ju oma selle laenuraha saanud , mis laenuks anda , et kui talle seda tagasi maksta , siis ei saa , ei saa tema ju tagasi maksta , et pank ei saa hoiustajale , hoiulaenuühistu ei saa hoiustajale anda . nii et noh , võlgu ei tohiks nagu niimoodi jääda aga teistpidi loomulikult jah , et , et on ka inimesi , kes on hammasrataste vahele jäänud , kas isiklike teadmiste puuduse tõttu või , või lihtsalt on nagu see , et ei, ei reageeri õigel ajal , sest noh , kui sul hakkad nagu võlgu jääma või vaatad , et ebaõiglus on , siis õige on ikkagi noh , see on, võib küll kallis olla ja niimoodi , aga aga siis tuleb advokaat võtta ja , ja siis tuleb nagu vaidlustada need asjad nagu õigel ajal , sest vaidlustamisajad on ka olemas , et sellest võib üldse võib-olla teinekord eraldi saate mul on , mul on ka üks tuttav , kes kogu aeg kirub , et kuule jälle tead kohtutäitur tegi ja mul see kuradi politseitrahv läks sinna täiturisse , nii ma pean topelt maksma . ja siis ma ütlen alati, alati , et kuule mees tead , vaata et noh , ma saan aru , et see trahv võib sulle olla ebaõiglaselt pandud näiteks , noh ma ei tea , mingi parkimistrahv või seda , eks ole , noh et viis ema haiglasse , siis sai tarb- , parkimistrahv ja . ja nüüd veel kohtutäitur tuli ka ja võttis topelt . ma ütlesin jah , et aga kus sa siis olid , et noh , et sul on ja , ja kui on tõesti ebaõiglaselt tehtud , siis on ka neid juht juhtumeid , kus tühistatakse vabatahtlikult ja ja , ja , ja , ja, ja , ja tühistatakse kohtuotsusega ja nii edasi , aga pärast , kui on juba jõustunud otsused peal ja siis vaidleja minna , siis noh te , tegelikult , no andke andeks , aga see on , see on natuke inimlik rumalus . kuigi ma olen ise ka teatud asjades rumal olnud , mul on ka sihukeseid asju , kas nüüd kohtutäiturite poole pealt , aga ka , et tead , noh , ei oska õigel ajal reageerida mingile asjale , et võib-olla pole enne kokkupuudet elus olnud ja võib-olla vaatad kuidagi naiivsemalt seda asja ja , ja lased õiged ajad mööda ja siis ei halvusta neid inimesi , aga ma ütlen , et iga , iga asja jaoks on nagu õige aeg ja õige koht , kus vaielda , et , et kohtutäiturid tavaliselt , tavaliselt teevad oma tööd , kuigi on ka väärtarvitusi , aga tavaliselt teevad oma tööd , ja kahjuks Tartu Üloja nüüd just aidata ei saa kohtutäiturite eest . tähendab , me ise muidugi informatsiooni andma ei jookse , et kuule , vaata , näe <laughs> . ise koputama ei lähe . ise me koputama ei lähe , aga kui kohtutäitur ikka kirja saadab ja ära arestib , noh , siis meil ei jää midagi muud ü oma makseasutuse raha , rahaga nagu vastutaksime , seda me ei saa teha . noh , põhjus , miks Leedus , Lätis noh , need inimesed saavad kontot teha , ongi nagu see , et kohtutäiturite käed täna ei jõua sinna nendesse riikidesse . mis ei tähenda , et tulevikus ei pruugi hakata jõudma . Aga noh , formaalselt on tegemist iseseisvate riikidega ja , ja ilmselt ei ole siis nende riikide vahel nagu neid kokkulepped , et et mingisugused , mingisugused nõuded , kohtunõuded oleksid nagu siis otse sisse nõutavad ? no kui niimoodi võtta , siis just nende tähtaegade osas , et ega vist ei ole jah , kõige paslikum lause selle kohta on öelda , et ei ole mõtet tulla rusikatega vehkima , kui kaklus on juba läbi . kui kaklus on lõppenud jah , kui on lõppenud , siis on lõppenud nagu . kui on läbi , siis on ikka läbi ja ei ole seal midagi parata , et menetlusaja , ajad on või see edasikaebamise perioodid , neid tuleb ikkagi jälgida ja , ja hoiulaenuühistu pealt jah , et ähm, ütleks niimoodi , et ähm, pätte ja kaabakaid me enda sekka ei oota . ei oota , jah . ei oota , et me oleme ikkagi selline asutus , kus on ikkagi , respekteerib seadusi ja maksab makse ja kõik nagu vajalik e, . nii et ennast varjama meie juurde ei ole mõtet tulla . ei , seda ei ole mõtet , jah <laughs> . et , et , et selle küsimusega ka mitte , aga selles osas jällegi , et otseselt koputama me ka ei lähe ei, ei ei . ei koputa , me ka ei lähe . näpuga jah. näitama ka . iga inimese saatus on ta enda teha ja , ja , ja , ja, ja , et meie , meie nagu üliaktiivsed ei ole nagu nendes asjades . jah , ja hukka me ei mõista inimeste ja. võib-olla mingite vahepeal tekkinud murede ja probleemide tõttu , aga mis mured ja probleemid ei vaeva või keda mured ja probleemid ei vaeva , siis nemad saavad tulla Hoiulaenuühistu liikmetena hoopiski kaasa kampaaniasse , mis on võlakirjade emissioon ehk siis nagu sai saate alguses märgitud , et Eesti Ühistu Liising müüb võlakirju ja ühe võlakirja siis nimi , väärtus on sada eurot . ehk siis , mis see tuleb meil siis , kahe ja siis selle intress on kaheksa protsenti aastane intress . tuhat euri paned sisse ja tuleb . ja tuhat kuusteist tuleb välja või ? ei, ei , kahek... tuhat tuhat sada kuuskümmend . tuhat sada kuuskümmend jah , kahe aastaga . jah , kahe aastaga . jah , et sada kuuskümmend eurot puhas kasumit , noh , ütleme niimoodi , et . riigid kui... maksvad ka maha natukene seal . jah , no ütleme nii , et kui sa madratsi alla paned need tuhat eurot , siis kui sa kahe aasta pärast sinna madratsi alla vaatad , et siis see hunnik on ikka veel tuhat eurot . No. mitte tuhat sada kuuskümmend . ja tegelikult see tuhandeeurone patakas on kahe aasta pärast madratsiajal , on tegelikult väiksemaks läinud , sellepärast et vahepeal on inflatsioon ja kõik selle natukene otstest närinud , nii et see nutsakas on palju vähem väärt . nojah , aga vaata , eks see on kõik kahe otsaga asi , et , et nutsakas nutsakaks , aga mina näen nagu just seda , et , et isegi kõrge inflatsiooniga perioodidel noh vaata , kui sul ei ole nagu väga suuri rahasummasid , mille eest osta näiteks noh , ma ei tea , tehast püsti panna no, , need peavad ikka väga suured olema . või mille eest kinnisvara osta või , või , või mis iganes , et noh , et mis see mõistlik on , eks mõistlik ongi hoiusele panna või võlakirja osta , sellepärast et risk on suhteliselt madal , aga sa saad vahepeal ju intressi ja seda intressi saad sa kasutada sisuliselt nii , nagu sa palka kasutad oma jooksvate kuludega , kas üüri maksmiseks , toidu ostmiseks poest , bensiini ostmiseks , ehk ühesõnaga sisuliselt on see nagu maast leitud raha , et sa oled tööle pannud selle raha pataka . ja nüüd see , et ta nüüd võib-olla kahe aasta pärast või niimoodi see patak ise vähem väärt on , noh , see on nagu elu selles mõttes , et vaata isegi kui sul oleks natuke rohkem seda raha ja sa ostaksid kinnisvara või tõesti , paneksid tehase püsti . ega see on kõik riskiga seotud , ega see ei ütle sulle keegi nagu seda , et see sul rohkem väärt on või et see su sisse tooma hakkab sellepärast , et näiteks kui sa tehase tööle paned , no praegu on , vanasti me ikka rääkisime , et Eesti on madala maksukoormusega riik , nüüd on väga kõrge maksukoormusega riik ja järjest kõrgemaks läheb . et sa võib-olla hoopis maksad ära <laughs> suurema osa selle sissetulekust maksudena või ostad kinnisvara , näed , maamaks hakkab tõusma , on see maakasul vähem väärt . muidu siiamaani olen ma tõesti eeldanud seda , et maa võiks rohkem väärt olla ajas , aga kui maamaksud , kinnisvaramaksud , asjad peale tulevad , noh , et siis ei ole nüüd kõige geniaalsem või , või kõige lollikindlam lahendus . nii et noh . võlakirjad . võlakirjad , võlakirjad Võla Võla ikka . võlakirjad jah ja. , võlakirjad ja siis kakskümmend kuus oktoober on see päev , kui luna , mil see lunastuspäev saab läbi . kakskümmend neli kuud on see hoiustamise periood ja selle aja jooksul jah , siis kaheksa protsenti aastas teile tuleb konto peale , ehk siis äh, kahe aasta tagant nakku no, tuhat eurot , nagu me siin ütlesime , sada kuuskümmend eurot , nii kui maast leitud oleks , jah aastaga . vot , et öelge mulle , tõstke käsi püsti , raadiokuulajad , need , kes on kahe aasta jooksul sada kuuskümmend eurot maast leidnud , ega vist käsi, käsi ilmselt seal meie transistorite taga ilmselt ei kerki . ei tõuse , aga trahvi on küll saanud . trahvi on küll siin saadud kahe aasta jooksul saja kuuekümne euro eest . jah , aga selline saade see sa sai , aitäh kõikidele kuulajatele ku ja saateid ei tee , nii et Tartu hoiulaenu istub .